Namaw buga Seng Mare Hpung 2019 ning a chyeju dum poi lamang rai nga ai. Dai ni praw 9, 2019, pat hpang 6 ya rai nga ai.